Tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii ase ngokomenya buna buna enchera eyemo yokoenekia obokoreri obuya ase esecta ya matatu. Rituko ria rero nigo omorugi bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Pastor Dorcas Gachagua abakagokora etaro yaye ya bene goika ase ekaunti ya Kisii Naboigo koumerana nababwatani ao ase esecta ya matatu. Gokwana nigo aboria abarundia koenekia buna ngwetanga bare nobotumeki bw'amariogo y'ogotindia chingaki bare ase emeremo yabo, buna enchera eyemo y'ogokeania emebasokano ye chipara. Moriki oito Mildred Momanyi nabakagoikerana ase chinsemo echio, naboigo gotwariganeria oroboti rokobwatia. Omorugi bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor Pastor Dorcas Gachagua nigo asabire abakoreri b'amatatu koegwa amasikani ase emeremo yabo emiya ya botambe bagokora. Nigo ayakwana aya iga ase egetii gia Kisii Primary chingaki bachakia omoroberio bw'okoringorigwa kwa bosa ase amarwaire ao ao naboigo korwa obosemia gochia ase abarundi amo nabasae Kwerusanania korwa ase obotumeki bw'amariogo y'ogotindia. Madriver, conductors na Kamagera, hata nyinyi ni watoto wangu. Unajua hawa watu hawajaelewa. 95% ya wale watu wamekuja hapa wameingia matatu au wamebebwa na bodaboda. Kweli si kweli? Kweli wewe unaweza kuamini mtu bure awe ndiye anakubeba? Hawa watu ni watu wa dhamana sana. They are very important people. Kutoka asubuhi mpaka saa 6 za usiku, saa 10 za usiku, hawa watu wanafanya kazi. We must respect and honor them. Mimi nikiwaangalia, mimi naona ni watu wa muhimu sana kwa uchumi wetu, na tutaendelea, tutakuwa pamoja, nione vile mkitibiwa. Na ninawauliza tafadhali, hii mambo ya pombe na bangi na hizi madawa, kama mtakubali muachane nayo, kwa sababu mnabeba watu wengi sana kwa hizo magari mko nazo. Mkipata accident niambie, hiyo machozi yote ni ya nini? Na kitu tu ni kubadilisha mawazo, tuachane na hii pombe na muache kukubali kubeba hii bangi, ndio wale wanakuja kuwaua nyinyi wasipate biashara. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati nigo aikerana ase ayio ase amwakera mbuya Doctor Dorcas ase amaya ayio agenderete gokora ase boigo ateba nachi kobwaterana neserekari enene erio gokonya esecta eyio y'oborundia. Keti pale vile uko na hamu ya kuhakikisha kwamba jamii inayokuja, kwa sababu vijana wengi hawa watatengeneza familia na hawa watoto wataishi pamoja na sisi. Lazima tuwajibike kama serikali na serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru mama kwa sababu ya kuja. This is the other thing. Kina mama mahali wako, mahali kina mama wameshikilia, hiyo nyumba itaanguka kweli? Omoteneneri korwa ase esecta eyio Samson Okong'o korwa ase ekaunti ya Kisii nigo agokera egetambo kerekio ase agania abarundia bonsi gosikwa chingaki bare ase emeremo yabo. Situseme asante. Leo hii Your Excellency, vile nimevaa hii nguo ya madereva, ninaomba dereva aweze kuheshimiwa, hii nguo iweze kuheshimiwa kama uniform ya polisi na iheshimu. Tunaomba polisi, mkiona nguo ya dereva mumpee heshima na mumwambie makosa yake, sio kumpiga cheki kutoka kwa gari. Hata amebeba wazazi ndani ya gari, unampiga cheki bila heshima, hata watu wanashindwa. Huyu jamaa alikuwa anatoka kweli. Ripoti ya egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.